Vælkomin til part fýra, Fótvarpið við Jóannes Jakobsen. Navnið aftan hesa rødd er Fríði Jensen, og við mær er sjálvandi fyrrverandi venjari, hjálparvenjari á landsliðnum, fótbóltsspælari og førandi garasjufilosofur Jóannes Jakobsen. Jóannes, heldur tú nógvir HB-fjepparar fara at tendra fyri Fótvarpinum í dag? Ja, teir hava alla orsøk til tað. Teir fingu faktiskt ein øgiliga góðan HB-dyst, kann man siga. Her, teir vóru oman á meginpartin av dystinum og spæla frálíka væl faktiskt eisini. Tað er eitt av frægastu, eg havi sæð HB spælt í, ja, eg vil siga nógv ár. Vit fara at koma nærri inn á HB OB36 í fyrra hálvleiki. Og í dag fara vit at tosa eitt sindur um undanfarna umfar, her millum 36 og HB, men vit fara eisini, eins og seinastu Fótvarpsrøð, at leggja størri dent á lurtaraspurningum, sum tit hava sent til okkum á johannesjakobsen.com. Tað var johannesjakobsen.com, Jakobsen við K, og á Facebook-síðuni hjá okkum, Fótvarpið við Jóannes Jakobsen. Til seinna hálvleik fara vit til dømis at tosa um, hvat tað merkir, tá vit siga, at ein spælari er áttari, seksari, tíggjari og so framvegis. So gloym ikki seinna hálvleik. Jóannes, nú var, hetta má vera fimta umfarið, sum er farið aftur um bak. Ja. Tað er jú eingin ivi um, at her var ein stórur dystur í dag. Stórur dysturin var við 36 og HB. Eg haldi, vit fara at goyma hann eitt lítið sindur, soleiðis at vit halda tí svanga mannin eitt sindur frá borðs. Víkingur og TB, Jóannes, 0-0. Eg kundi forstilt mær, at tú hevði sagt áðrenn dystin, at Víkingur fór at vinna tann dystin. Ja, heilt avgjørt, og tað var eisini tað, sum tippað var. Men TB megnar at fáa stig við sær. Og tað útloysir væl nakrar spurningar í Gøtu Leirvík um byrjanina hjá Víkingi. Eg veit, stigan, altso, tá vit hyggja at stigunum, so eru teir rímiliga væl fyri í mun til, hvussu teir eru startaðir annað, ella onnur ár, men teir hava sett til ímóti AB Argjum, og teir hava sett til ímóti TB á heimavølli. Tað skal man kanska helst ikki, og at teir tapa í Gundadali móti HB, tað kann man so siga, at tað gera øll openbart her til kappingina, ja. So tað er ikki nøkur katastrofa yvirhøvur. Men tað, sum ger tað, at man missir stig, kanska móti teimum lægri liðunum, tað er sjálvfylgiliga tað, at, sum vit væl vita nú, at tað eru bara trý lið, sum sleppa út í Europa í ár, har vit normalt, ella tey seinnu árini hava havt fýra. So tann kappingin, hon er knallhørð, so at vit má so siga, at Víkingur er komin illa frá byrjan í mun til tað, altso í mun til hvat hini liðini hava fingið higartil, ja. Og fyri TB er hetta væl eitt fantastiskt stig at fáa. Vónirnar til TB hava uttan iva verið eitt sindur høgar, áðrenn kappingin byrjaði. Og væl vitandi, at teir hava møtt, fyri ein stóran part tey betri liðini, so var tað kanska eitt sindur tungt hjá teimum at fara til Gøtu í dag og við 0 stigum, men eg trúgvi, at hesin javnleikurin fyri TB hevur øgiliga stóran týdning. Tí at bara tað at koma upp á hesa stigataluna, tað hevur verið eitt knoss hjá teimum higartil. Og spurningurin er, um teir fáa tikið hetta góða stigið, teir fáa við sær úr Gøtu, til nakað positivt á heimavølli komandi, og tað verður helst ikki nøkur løtt uppgáva. Men ja, eitt sindur skuffan, eg eri eitt sindur skuffaður, at Víkingur ikki vinnur, altso í mun til tippingina eisini, har datt eg av hestinum, sjálvfylgiliga. Eg tippaði ein heimasigur til Víking, sjálvfylgiliga, ja. Og tað, sum eg eisini skilji, og nú havi eg, var eg ikki í útvarpi sjálvur, hugdi eftir dystinum í Havn, so hoyri eg, hvat heimildarmaðurin sigur hjá Kringvarpinum, og hann læt ikki serliga væl at, ja, at dystinum, og tað var ein ógvuliga verjutungur dystur. Ja, sum siga, lágum tempo gjøgnum dystin, og hendi ikki so øgiliga nógv, so at eitt sindur skuffandi fyri víkingaleikararnar, men fantastiskt fyri TB, sjálvfylgiliga. Tað er, fáa stig móti Víkingi, tað er øgiliga gott. Ja, hetta er kanska ein dystur, man kundi dvølt við leingi, tí at Víkingur, nú sigur tú, at tit farin frá fýra til trý pláss til Europa, tað vil siga Champions League og so Europa League. Víkingur er væl saktans eitt lið við nógvum størri profilum, sum gjarna vilja út at spæla. Sært tú kanska nakrar trupulleikar her til næsta ár, um Víkingur ikki megnar at koma upp í topp trý? Tað behøvist ikki at vera, at Víkingur hevur jú megnað ella klárað seg væl árini frammanundan. Altso, teir blivu jú meistarar tvey ár her, og hava teir dugað væl at administrera teir pengarnar, sum koma inn, so verður tað ikki tann stóri trupulleikin, vænti eg, men sjálvandi, tað er for tíðliga enn at siga, at Víkingur ikki kemur, tað veit eg gott, ja. Men onkur má líkasum kanska klára sær lítið sindur í nakkan, og so fylgir tað. Tað verður nokk eingin katastrofa. Tú nevnir jú, har eru nógvir, skal man siga, royndir leikarar á liðnum. Altso, Atli er har, Sølvi er har, tey jú, sum hava verið á landsliðnum leingi. Gunnar er, Gunnar Vatnhamar, sum er forholdsvis ungur, eisini verið inni um soleiðis á landsliðnum. Finn Justinsen er komin heim aftur, teir hava fingið tveir spælarar frá Skála, sum skuldu allarhelst gjørt mun. So eg haldi, at teir hava rímiliga, ja, teir hava rímiliga royndar leikarar á liðnum, men tá eg síggi teir móti HB í Gundadali, ja, í fjórða umfarinum, tá virkar tað upp á meg, sum øgiliga nógvir av Víkingaleikarunum faktiskt slett ikki eru við í dystinum. Teir eru for fjaðurstungnir, um man kann siga so. Teir vóru reelt við síðuna av sær sjálvum. Og tað kann man ikki vera ímóti einum HB-liði, sum er væl koyrandi í Gundadali eisini, ja. Tað er nakað við kanska tann mentala styrkin har, at tá ið dysturin fer í gongd, so eru allir har 100%. Tað virkaði bara sum um ov nógvir ikki høvdu tað inni, sum man skal hava í einum so avbjóðandi dysti, sum dysturin móti HB í Gundadali er. Men tað var so tann eini dysturin, men so fara teir til henda dystin, so hugsaði eg kanska, ok, nú vaska teir talvuna reina og fáa sær trý stig aftur á kontuna, men tað gekk ikki. Nú sigi eg einki er farið, men eg hugsi bara sjálvur, hetta er kanska ikki ordiliga tað, sum teir sóu koma í dag, at teir komu avstað við tí eina stiginum. So eitt sindur skuffandi fyri Víking, men fantastiskt fyri TB. Ja, nú hava teir mist stig til tvey av botn-fimm-liðunum, TB og AB, og alt tað fara vit at brúka sum ein segue yvir til AB ímóti Klaksvík, ímóti KÍ. Tað var ikki ein góður dagur hjá mær sum AB-fjeppari, tí at 6-0 til KÍ ímóti AB, og tað kundi verið mangt slíkt, hoyri eg frá einum kendum manni, sum eitur Jóhannes. Jóhannes, tað ljóðar mær ikki sum ein góður dagur hjá AB, og hvat skal AB gera? Nei, eg hugsaði tann tankan, at AB og til dømis hesi her Skála og EBC, hesi liðini, sum eru mannað við ógvuliga ungum leikarum, óroyndum leikarum, tað er sum at koma í, ja, í brennidepilin ordiliga hjá teimum, og tað er øgiliga lítið at gera við tað her og nú, men tað einasta, tað hesi feløgini má hugsa um, tað er, hvussu menna teir leikararnar, sum vit hava nú, so at teir um eitt ár blíva suverent góðir, ella hampiliga góðir. Men eg haldi, at liðini hava tað so ekstremt trupult móti teimum betri liðunum, tá tey betri liðini koyra á alla tíðina. Og dystin úti í Argjum sá eg eisini, og 6-0 vinnur KÍ. Tað kundi altso gott verið mangt slíkt. Og tað meini eg, og tað er syrgiligt at sita og siga her, tí at munurin var kolossalur. AB hevur, eg haldi, Bjarki hevur ein rímiliga góðan málmøguleika, tá ið líkasum alt er liðugt. Men Klaksvíkingarnir hava, uha og skrekk, teir hava nógvar aðrar møguleikar til fleiri mál, so at 6-0 var ikki ov mikið fyri KÍ. Og KÍ haldi eg framhaldandi spæla væl, og okkara góði norski vinur, Midtskogen, hann fær aftur tvey mál í dag. Ja. Og eg haldi, eg segði tað, áðrenn hann var byrjaður at skora, at fólk vóru byrjað at grenja lítið sindur um hendan her Midtskogen, men nei, for hundan, hann hevur nakað. Hann er góður, hann er øgiliga høgur spælari og sær út til at kunna vera klossutur og hetta her, men slett ikki. Slett ikki. Og hann skorar tvey mál í dystinum í dag, har Klaksvík vóru nógv betri enn hvat AB var. Og oman á alt hetta her, so kann eg siga, Jóhannes Bjartalíð og Jákup Biskupstø Andreasen, teir vóru jú líkasum á beinkinum. Jóhannes kemur so inn, og tað vil siga, at tveir av profilunum hjá Klaksvík sita uttanfyri í dystinum í dag. Ja, vóru teir spardir soleiðis at, altso, væntaði Mikkjal einki av AB? Nei, ja, eg dugi illa at siga tað. Altso, tað kann vera, hann simpelthen velur, veitst tú hvat, tað koma nógvir dystir, vit spara onkrar av hesum her spælarunum, og Jákup var jú áðrenn fyrsta dystin móti B36 eitt sindur smáskaddur og kom so inn í tí dystinum, og tað kann gott vera, at Mikkjal hevur, um so má siga, tað í hugsanini. Allarhelst, tí Jóhannes kemur so inn og skorar so bara brotsspark, leggur upp til eitt sjálvmál, kann eg eisini hug til at siga. Men annars okkurt gott mál var eisini har. Ísak Simonsen hevur eitt vinstrabeinsskot, sum er øgiliga gott, uttanfyri 16 metrin. Og Doslak hevur eisini eitt fínt mál, har hann avsluttar heilt inni við málmann, har hann kippar hann líkasum upp um málmannin, aftan á fínt so bandaspæl, ja. Og so er tað straffi til enda, sum Bjartalíð setur í málið. Og aftan á tað, bara aftan á tað, og tað var eisini støður áðrenn, tá hava Klaksvíkingar faktiskt rættiliga nógvar góðar málmøguleikar, so. Munurin er bara kolossalt stórur tá, um man so má siga, tey stóru spíla seg út, tá. Kolossalt stórur. Men eg gleði meg í hvørt fall at síggja KÍ spæla ímóti einum størri liði. Nú hava teir møtt B36, men eg vil gjarna síggja teimum ímóti einum størri liði, og tann dystin fari eg heilt sikkurt at tuna inn til, tá ið hann kemur, tí tað tykist mær, at Klaksvík er bara alt for góður, tá ið teir møta topp, nei, orsaka, tað má vera botn fimm. Ja, ja. Nei, men eg skal siga tær, Fríði, at eg, altso, sjálvfylgiliga, eg havi sæð teir eisini móti B36, tað var ein púra javn dystur, tað sama enda, ja. Men sum tú sigur, teir, ella sum eg sigi, so næstan kanska eisini, at eg haldi, Klaksvíkingar spæla betur í ár, enn teir gjørdu í fjør, ja. Og tá hugsi eg eisini, tá eg sá teir dystir, teir hava spælt móti teimum liðunum, sum hava ligið eitt sindur langt aftari á tabellini. Eg haldi, Klaksvíkingar hava bygt upp á sítt spæl, og tú, ja, longu næsti dystur hjá Klaksvíkingum, tað verður heimavøllur móti NSÍ, so, og tá tori eg at siga, at Klaksvíkingar eru favorittar. Tað verður mítt boð beinanvegin. Verður tað javnleikur? Nei, nei, nú steðgi eg við javnleikum. Nú fær kiksa koma til hjá mær. Tað svarta er etandi hopleyst, tað er javnleikur. Sum eg havi prøvað, eg skal prøva, eg skal reka ein javnleik, men eg geri tað ikki. Eg kundi sjálvandi tippað javnt móti Víkingi TB, men tað, Ja, eg haldi, tú blívur for konservativur við tínum tippingum við Víkingi. Ja, ja, nei, nei, men har Víkingur var greiðir favorittur. Men tað sum eg hugsi um, nevni NSÍ, og NSÍ, teir vóru inni á Skála í dag. Har síggi eg seinna hálvleik, men í hálvleikinum, puha, tá var longu, tá var tað longu, So kann eg trakka inn her, Beinti Jóhannes. Eg hugdi í fyrra hálvleiki, og eg sá øll tey fýra málini. Ja. Tað skal sigast akkurát sum tað er, Skála hevur nøkur góð kontraálop í dystinum, men tað tykist sum tað er ræðuliga langt ímillum snapsirnar, tá ið Skála virkuliga spílar seg út, og tað, eg veit ikki, um man kann siga, at tað spílar seg út, tí at tað var knappliga, at teir komu fram til ein kjans, og NSÍ-arnir vóru raskir tá eisini at gera tær neyðugu taklingarnar og fáa hesi her gulu kortini. Í hasum føri vildi eg ikki sagt, at tað vóru býtt gul kort, tí tað var so tíðliga í dystinum. Ja. Og mangt kundi henda, um Skála skoraði mál. Og tó, tí at eg vildi sagt, at NSÍ burdi verið framman fyri meira enn 4-0 í hálvleiki. Ja. Klæmint, hann hevur nakrar kjansir, sum hann burdi. Ja, eg síggi so seinna hálvleik, og her siga teir, sum viðmerkja, Aldi Pauli var tann eini, at NSÍ, nei, umskylda, Skálamenn, teir høvdu umskipað liðið eitt lítið sindur, so tað ikki bleiv so lætt at spæla ígjøgnum hjá teimum. Men allíkavæl, so koma runavíkingarnir til nokk so nógvar góðar støður, og hvis eg sigi tríggjar 100% kjansir, tað koma teir hvussu er til í seinna hálvleiki, pluss okkurt sovorðið, sum kundi blivið. Og skálamenninir hava ein heilt góðan málmøguleika, sum endar á stongini, ja. Ja, men eg hugsi aftur her, altso, runavíkingar eru oman á sjálvfylgiliga í seinna hálvleiki, men kontra, nei, so Skála, teir kontra so og tú veit, í onkrum einkultum førum, og í einum føri blívur tað farligt, at teir so raka stongina. Ja, men tað er aftur tað, Skála, nógvir ungir dreingir, kann man siga, blaðungir, og eg veit ikki, hvussu teir taka alt hetta her, tí nú verða teir bukaðir av og á, men viss teir klára at hava tunguna mitt í munninum og hugsa meira um, hetta árið verður eitt ár, teir skulu menna seg í, og so kann tað jú blíva betri framyvir, ja. Tí er einki ivast í, at teir hava eisini evnaríkar dreingir, og tað hava Abjørnir eisini, og tað sama við Streym, alt hetta her. Tað er bara spurningur, hvussu er høvdini og líka sum sett á hjá hesum her feløgum, sum hava nógvar ungar, óroyndar leikarar á liðnum. Og tað er aftur tað, sum kemur at vera avgerandi. Tað er best høvd, teir yvirliva av hesum her trimum, 100%. Best høvd, tað er tað, vit skulu hava inn í menningina. Jóhannes, eg haldi ikki, vit fara at brúka nógv meira tíð. Hetta var ein rutinisigur til NSÍ. Eg haldi ikki, at man kann siga, um man sigur ov nógv, tá ið man sigur, at Skála høvdu sum so ikki ordiliga ein kjans, tá man hyggur eftir dystinum. Nei. Nei, ikki viss tú sigur fyrri hálvleik var, ja, ella her er ikki ein fýra mála munur, tað fortelur eisini, ja, tað er heilt ok, altso. So koma vit til síðsta, ikki síðsta dyst í hesum umfari, tað er ein dystur aftur í morgin, vit upptaka hetta her eitt mánakvøld. B36, HB. Ein dystur har í, um eg hoyrdi teg rætt í upptakuni, at 50% av fólkinum, sum høvdu tippað, høvdu mett, at B36 fór at vinna. Og tað var 20% ella har umleið, at HB fór at vinna. Tað má man siga, at bettingfyritøkurnar, tær høvdu so fingið tað, hvat kann man siga, vent á skútuna, tí at HB, tær vinna 4-2 á B36. Eg sá eitt gott upplegg á Facebook frá bróðrinum hjá tær. Tá ið støðan er 3-2 til HB, tá fær Alex Mellumgaard eitt reytt kort, og hann skrivar út: Fyri Guds skyld, gev ikki B36 eitt reyðakort afturat. Akkurát. So er tað bangin fyri, at tað fór at líkjast sum í steypafinaluni. Ja, ja, nemliga. Hatta var ring minni frá tí. Men nei, dysturin, veitst tú hvat? Ja, altso, hetta tippingin, sum eg refereraði til, tað var tað, sum var inni á Sonar, Føroyingar tippa. Tað er ein sånn tippikapping, sum koyrir. Og her var tað 20% til HB og 50 til B36. Og eg haldi, eg nevndi tað, tað yvirraskar meg nokk so nógv, tí at av teimum uppgerðum, sum eru í Føroyum, tá er kanska dysturin millum hesi bæði feløgini tey, sum oftast enda javnt, altso, tú fert langt aftur í tíðina, men tað, og sjálvandi hoppaði eg upp á at tippa javnt, sjálvfylgiliga. Nei, eg eri heilt galin. Eg veit ikki, um eg skal droppa handan her. Ja, tað er tippibloggið. Nei, veitst tú hvat, fortsett tú bara, tað er gott undirhald fyri okkum, fyri okkum onnur. Ja, nei, ja, nemliga, tað er ikki gott, man kann flenna eftir fólki, sum spæla klók, ha? Nemliga, ja, tað er akkurát tað. Ja, ja. Men veitst tú hvat, dysturin, altso, fínur dystur, hvis man sat í norðara skýlinum. Altso, HB spæla gjøgnum næstan allan dystin suverent væl. Skapa eina, ja, eina rúgvu av málmøguleikum, og vinna til sjeynda síðst dystin so fult uppiborið, sum man nú einaferð kann í eini, skal man siga, grannauppgerð. Men so er ein støða, sum eg ikki ordiliga fái tikið dagar ímillum. Tí B36 javnar faktiskt, ja. Og tað málið blívur kolltømt. Og eg, heilt her upp frá sum eg siti, eg síggi ikki, hvat tað er. Eg síggi, at Teitur kemur út, eitt innlegg, hann fer út og boksar, og bólturin dettur so niður, verður so koyrdur móti nærmastu stong, hornaspark kom frá, og bólturin sparkaður inn, Teitur verður liggjandi, og Petur dømir fríspark. Og eg síggi ikki, hvat tað er, altso, tú veit, ja. Og vit mugu ganga út frá, at dómarin dømir rætt, sjálvfylgiliga. Og tað var líka tann lykilstøðan í dystinum. Tá kundi B36 komið aftur í aftur. Men tað verður so dømt fríspark, og so stóð tað HB á tí mesta, sum kom. Ikki tí við 10 monnum, so royndi B36 at koma eisini til onkra fína støðu. Men akkurát tá ið HB skorar til, hvat var tað, 4-2, ja. Tá er tað Brian fer gjøgnum vinstru síðu, so leggur so bóltin frá, og tað er ein rimmarmøguleiki, teir kundu minka munin til 4-3, men eg haldi, dysturin var líka sum farin tá. Men altso, HB-arnir spæla rættiliga væl. Hava bóltin stóran part av tíðini, og ikki bara tað her at hita bóltin, at ganga um og trakka á hann, men við einari missión, at teir føra bóltin eisini fram eftir og royna at skapa yvirtalsstøður, og teir royna at finna rúm ímillum keturnar hjá B36, lukkaðist stóran part øgiliga væl. So fyri HB viðkomandi ein fantastiskur dystur, og fyri B36-arnar, sum í størri mun virkaði, sum um teir spældu hvør sær, í mun til at spæla sum eitt lið, so virkar tað virkuliga upp á meg henda, ella í dag. Má B36-arnir eisini hyggja inn eftir og finna út av, og her var ikki, tað var ikki nóg gott, sum teir leveraðu, ja. Teir eru kanska mest við, tá teir blíva 10 mans, faktiskt, ja, og tá hevur man okkurt at hugsa um onkursvegna. Men hinvegin aftur, HB-arnir eru fantastiskt. Eg helt, tað er virkuliga, virkuliga flott HB-avrik. Ja, eg var so, ja, hvat kann man siga, tað býttur, eg planlagt ein á tann mátan, sum eg hevði planlagt hann, og hevði ikki tíð at hyggja eftir B36 og HB, sum sjálvandi var toppdysturin í hesum umfarinum, serliga eisini tí tað er eitt derby, eitt grannauppgerð. Men eg síggi, at Pætur Petersen hevur skorað tvey mál, tey fyrstu tvey málini hjá HB. Tá eg sá HB móti Víking, tá hugsaði eg nemliga um hann, hann er nummar 11 hjá HB, um eg ikki fari heilt skeivt. Alt hann virkar mær ótrúliga góður, kvikur á føtum, er øgiliga ágrýtin, tá ið kjansurin bjóðar sær at fara í pressustøður. Hann virkar mær eisini sum hann hevur øgiliga góða bóltfornemmilsi, tá ið hann hevur bóltin á føtunum og veit, hvat hann skal gera. Og ein góð innlegg hann hevði tann dystin móti Víkingi. Hann, eg haldi ikki, sum eg minnist, so skoraði hann ikki eitt mál í dystinum, men hann tykist mær sum, ja, ein øgiliga góður HB-leikari. Hvat er títt inntrykk av Pætur Petersen? Ja. Ja, hann er øgiliga arbeiðsamur. Hevur fyri tað mesta spælt kanska á vinstru síðu, altso vinstri vongur, kann man siga. Hevði eitt ár í Streymi. Hann kemur upprunaliga frá, altso, hann var í B36, men hann, ættarbondini, tá skuldu vit á Sandoynna. Men eg minnist hann frá B36 í yngru deildunum. So bleiv hann útleigaður til Streym, og har helt hann kláraði seg væl. Tá spældi hann fyri tað mesta úti á vonginum, vinstra vongi, kláraði seg væl. Og er kanska ikki typan, sum er ein desideraður midtaráleypari, men systemið, sum HB spælir, er eitt sindur meira fleksibelt, ja. Tá, nú í løtuni, so er tað René Schack, sum eisini kemur, skal man siga, fram við, og tað er meira fleksibelt máti at spæla, tað er ikki so staðbundið, kann man siga. Og, men sum tú nevndi, Johanne, hann er øgiliga raskur, arbeiðsamur og rímiliga fer eisini, ja. Og hevur kanska ikki enn ordiliga verið ein málskjútti við nógvum málum, men tað er sjálvandi eisini spælt í Streymi, tá er tað eitt sindur avmarkað, sjálvandi, hvat mál eru. Men eg haldi, tað verður ok hjá honum her. Hann er arbeiðsamur og kann leggja upp eisini, ja. So tað verður ok. So at tað parið, ella tað sum í dag, at við álopsspælinum, tað eru fleiri sum koma í so her góðu støðurnar, at sovorðin Nygaard kemur eisini til ella nakrar heilt ekstremt góðar støður, har hann burdi skorað. René segði sjálvur aftan á dystin, hann skuldi hava skorað trý mál afturat teimum tveimum hann fekk, á bara stórar kjansir sum hann hevði, ja. Og tað er væl eisini, eg haldi eisini, at eg sá á portalinum, at B36, ella eg sá Sonny Ragnar var intervjuaður har, tað er, altso, teir líkasum boyggja seg bara seg niður og siga, at sigurin hjá HB var uppiborin, og tað var hann so fult uppiborin, og faktiskt ein fínur HB-sigur upp á tann mátan, at teir spældu væl, altso. Og so hugsi eg, nú hoppi eg líka aftur, nú síggi eg, at Mikkjal Thomassen, venjarin hjá Klaksvíkingum, hann sigur: "Eg eri djúpt imponeraður av avrikið í dag", sigur Mikkjal Thomassen, ja, aftan á 6-0 sigurin á AB, ja. Og tað er sindur tað sama sum eg rói eitt sindur upp undir her, at eg haldi, at Klaksvíkingar spæla ótrúliga væl. Teir spæla nógv betri nú í ár, enn teir kanska gjørdu í fjør, í teimum dystunum eg havi sæð teir, við undantaki frá tí fyrsta móti B36, har tað var bara ein bardagi, heldur enn ein, skal man siga, vanligur fótbóltsdystur, ja. So at eg eri øgiliga spentur. Eg rokni við, at eg verði í Klaksvík til sætta umfar, tá ið teir taka ímóti NSÍ. Og eitt-talið er longu farið út. Ja, ja, ja. Men hvat at síggja? Ja, ja, tað koyrir so illa hjá mær nú, at nú kann eg bara siga eitt ella annað. Ja, nei, eg ætlaði at spyrja um tann síðsta dystin, ÍF og EBC, ja, men tað hevur tú givið út av tínum vloggi, og tað vil eg líka heita á tykkum, tit kunnu fara inn á YouTube heimasíðuna hjá Jóhannes, og har kunnu tit fáa vloggarnar hjá honum, videologbøkurnar, har hann kemur við sínum tippingum, fær tippingar, metingum, og tá ið hann hevur givið sín tipping, so sigur hann ofta javnleik og annað, tá skulu tit bara gera tað mótsatta, sum Jóhannes sigur. So skulu tit nokk fáa ein sigur har. Ja, eg vil so frykteliga gjarna fáa ein javnleik, rætt? Ja. Ja, men eg veit eisini, eg sigi tað eisini í vlogginum, tað lat vera at tippa javnleik onkursvegna, tí at tað endar ikki javnt. Men so geri eg tað sjálvur allíkavæl. Men eg elski at spæla við eld. Ja, tú ert sum ein laksur, ja, móti streyminum. Ja, fyri tað mesta. Fyri tað mesta. Jóhannes, eg haldi ikki, vit fara at dvelja alt ov nógv í hetta umfarið, tí vit vilja gjarna inn til lurtaraspurningar. Tað var nakað, vit prátaðu um í seinasta fótvarpsrøð, at vit vilja leggja meir tíð til lurtaraspurningar, av tí at vit fáa so nógvar, so vit vilja eisini geva tíð til at svara teimum. Um tit hava spurningar til farna umfar, fimta umfar, so send tað endiliga inn til okkum, johannesjakobsen.com, til johannesjakobsen.com, Jakobsen við K, ella via Facebook-síðuna hjá okkum, Fótvarpið við Jóhannes Jakobsen. Vit fara víðari til seinna hálvleik. So eru vit komin til seinna hálvleik. Seinna hálvleikur í dag fer at snúgva seg um lurtaraspurningar, har vit fara at tosa um hvat hesar ymisku positiónirnar merkja, seksari, áttari, tíggjari og so framvegis. Vit fara at tosa um, hvør besti verjuleikari í Føroyum er, og man ikki vit fáa ein triðja ella fjórða spurning afturat. Tað veldst um, hevur tú hitað garasjuna upp hesa ferð, Jóhannes? Nei, eg eri eitt sindur køli. Ja, tað kann vera. Eg veit ikki, seinastu ferð, tá prátaði Jóhannes øgiliga um, at svarini fóru kanska at vera eitt sindur skjótari í dag, tá ið garasjan var so køld, men vit høvdu tveir spurningar, tá høvdu vit sitið her ein tíma, so eg veit ikki. Tað er so ymiskt. Og fyrsti spurningur, hann kemur í takt við seinasta fótvarpsrøð, tí tá tosa vit um Sølva Vatnhamar. Og orsøkin til, at tú valdi Sølva Vatnhamar sum besta allround føroyski leikarin í dag, tað var, at hann var fleksibul á, ja, hvar hann kundi spæla á plássinum. Hann kundi vera seksari, hann kundi vera áttari, hann kundi vera tíggjari, hann kundi spæla á bakkinum og so framvegis. Og ein lurtari hevur so lurtað og ivast í. Bara ein? Ja, so ein. Sum bara tað betalir seg hjá okkum at gera tað, so bara ein lurtari. Ja, ja. Kom bara ringja til hvønn annan. Eg veit ikki, um tað er tú sum sendir spurningin, ikki veit ella sjálv, hvat tú meinar við. Ja. Men lat tað fara. Ein hevur í hvørt fall skrivað inn til okkum og spurt, hvat merkir ein seksari, áttari og tíggjari og so framvegis, tá ið tit tosa um tað? Ja. Eg fari at koma við einum stuttum introduktión her beint og forklára eitt sindur um tað, og so fara vit eisini at tosa um føroyskir leikarar og kanska eisini útlendskir leikarar, soleiðis at vit kunnu seta tað betri í samband og greiða frá, hvat egentliga liggur aftan fyri hesum. Men í stuttum so sipar mann til positiónir á vøllinum, og hvørjar rollur teir hava á hesari positión, tá man sigur ein seksari, ein sjeyari, ein áttari, tíggjari og so framvegis. Um man skal hyggja eftir tí út frá einum søguligum konteksti, so byrjar alt við, at man í, ja, í fornu fótbóltartíð gjørdi soleiðis, at byrjarnar 11 leikarar høvdu nummar 1 til 11. Tað vil siga, málmaður hevði nummar 1, høgrubakkur hevði nummar 2, vinstrubakkur hevði nummar 3, og so framvegis. Hesi nummurini fáa næstan sítt egna lív, og tey manifestera seg í teirra positiónir, sum teir verða spældir í. Og tískil verða tey eisini eyðkennandi fyri positiónirnar og leikararnir, ið bera hesi nummur, og nakrar av hesum leikarunum fara vit at koma inn á, og tit fara at siga: "Ná ja, hann hevði nú altíð havt tað nummarið." Tað gevur meining. Og tá ið tað er soleiðis, so verður nemliga ein, so kemur ein myta aftan fyri hetta nummar, og man fer at hugsa nakað serligt um hetta nummar, hvør bar nummarið, og hvørjar rollur høvdu hesir leikararnir aftan fyri hesum nummarum. Tað fara vit at koma inn á um eina løtu, so langt so gott, men tað er eitt lítið sindur meira kompliserað enn so, tí at tann skarpi lurtarin, hann situr sikkurt við ein spurnartekin við hetta, tí at øll lið spæla ikki við somu uppstilling, so tískil burdu tølini ikki givið meining allastaðni, tá vit tosa um seksarar, sjeyarar, áttarar og so framvegis. Og rætt hevur lurtarin eisini. Og man kann kanska eisini síggja hetta her í einum søguligum perspektivi, tí at nummurini hava ymiskan týdning í Suðuramerika, Eystureuropa, Asia og so framvegis, tá man sipar til tey. So tá vit siga ein seksari í Vestureuropa, sipa vit typiskt til ein leikara, ið spælir á miðvøllinum í einari defensivari positión. Men um man sigur ein seksari í Suðuramerika, kann tað bæði merkjast sum ein defensivur miðvallarleikari, eins og í Vestureuropa, men tað kann eisini merkjast ein vinstri vongbakkur. Tølini hava við øðrum orðum eina søgu í mun til, hvussu man traditionelt hevur spælt fótbólt í tí heimspartinum í áratíggjum, og tað kann eisini hava ein, at tað kann eisini seta samband við nøkur serlig lið. Tað kann vera, at Brasilia hevur havt ein serligan máta at spæla uppá í eina vissari tíð, og tískil setir man nummurini í kontekst við tað. Men man skiftir eisini formatión í Vestureuropa, og tí eru tað typiskt nøkur fá nummur, man brúkar í dag. Tað vil siga, man refererar sjáldan til 1, 2, 3, 4, 5 og so framvegis. Tað er typiskt seksari, sjeyari, áttari, níggjari og tíggjari, man refererar til. Tað kann vera onkur er ósamdur í tí, men tað er í hvørt fall tað, sum eg havi lisið meg fram til og hugt eftir. Og eg hugsi, at vit royna at gjøgnumganga hesi nummurini stutt, ikki fara alt for nógv í djúpdina í tað, tað veit eg nú ikki ordiliga, Jóhannes, tá vit byrja garasjefilosofera, so enda vit út í allar møguligar tangentar. Men vit fara at gjøgnumganga nummurini og teirra týdning á vøllinum, og so lurtarin kann veruliga fáa eina mynd av, hvat vit tosa um. Og eg fari at leggja út. Ein seksari, tað merkir í flestum førum, vit hava verið inni á tað, tað merkir í flestum førum ein defensivur miðvallaleikari, tað vil siga ein á miðjuni, sum hevur ábyrgdina at hjálpa verjuni, tá ið mótstøðan kemur. Tú sært sjáldan ein seksara fara flúgvandi fram við álopið, tí at so kann liðið blíva óskipað. Og í útlendskum fótbólti hugsar man vanliga um ein, til dømis Fernandinho í Manchester City sum ein seksara. Tað kann eisini sigast, at tá vit í Vesturheiminum til dømis siga ein seksara, tá merkir tað typiskt ein defensivur miðvallaleikara, men tað hevur eisini verið eyðkent sum ein miðbakkur fyrr í tíðini, og her er tað serliga Bobby Moore, sum er myndin aftan fyri hana, men her er sjálvandi eisini aðrir leikarar sum Tony Adams og so framvegis. Men Jóhannes, nú havi eg akkurát roynt í stuttum at greitt frá, hvat ein seksari merkir. Hvør hugsar tú er ein typiskur seksari í føroyskum fótbólti? Ikki typiskt, tú veist, seksuttur, men ein typiskur seksari í føroyskum fótbólti. Ja, hann kann vera bæði. Tað passar. Ja, ein typisk seksari, og tað er eisini eitt sindur annarleiðis, ella tað er eitt sindur ymiskt, hvussu man spælir. Í dag til dømis, tá ið B36 og HB spæla, so spæla B36 faktiskt við tveimum seksarum, kann man siga. Magnus og Eli. Eli hevur røkt tann leiklutin rættiliga leingi sum seksari. So hann er vanur við ta rolluna, men sum sigur, í dag vóru kanska tveir seksarar, altso, tað eru tveir miðvallarar, sum liggja líka sum framman fyri verjuna og líka sum dekka av fyri hana, kann man siga. Og tað mest almindiliga er, at tú hevur til dømis ein seksara, ein áttara og ein tíggjara. Og lat okkum bara taka nakað heilt konkret, sum fólk vita, hvat er eg snakki um. Hvis vit bakka aftur við landsliðnum, So kunnu vit so siga, at tá Fróði var inni, Fróði Benjaminsen, Ja. tá hann spældi, tá var tað typiskt, hann var seksarin. Hann var tann, sum hevði størst ábyrgd av tí verjukenda. Men hann kundi eisini fara fram við av og á. Og vit sóu til dømis í dystinum móti Grikkalandi, at í tveimum førum kemur hann í góðar støður á útivølli móti Grikkalandi. Seksarin hjá okkum hevur tveir heilt fantastiskar avslutningar, sum báðir eru líka við at fara í mál. Men hansara desideraða rolla var at spæla seksara, at verja framman fyri verjuna, men hevði yvirskot til eisini at fara fram við, tá ið høvið beyðst. Og ein áttari, tað er ein, sum man kallar Tað koma vit til, Jóhannes. Vit taka tølini, so rekkjufylgina, so nú hava vit fingið seksaran, Fróði Benjaminsen er eitt øgiliga gott dømi upp á tað, og nú nevndi tú eisini, at Fróði kemur fram til nakrar kjansir í dystinum, og tað hevur kanska eisini eyðkenni fyri ein seksara, tí at ein seksari, um hann nærum allan dystin liggur og hjálpir verjuni við at verja, so tá hann endiliga fer í álopið, so er kanska hitt, so er mótstøðuliðið kanska ikki giraði til at móttaka henda seksaran, tí at nú kemur hann knappliga og brýtur tað vanliga mynstrið, tá ið hinir áttararnir, sjeyararnir og aðrir sum fara flúgvandi fram eftir. Men tað fara vit sjálvandi eisini at koma fram til. Men eg veit ikki, um tú hevur nakað annað at leggja til tað? Nei, nei, nú hugsaði eg bara, skuldi fortelja tær munin, ella hvat tað er, 6, 8 og 10 er, ja, men ja, men lat okkum bara hoppa beint til áttaran. Áttarin, tað er typiskt ein arbeiðshestur, tí at ein áttari er ein miðvallarleikari, sum typiskt verður róptur sum ein box-to-box spælari, box-to-box á enskum. Tað merkir, at hann bæði luttekur í álop og verju, og hesin skal typiskt hava ein ordans motor og hava eyga fyri mál. Í útheiminum so hugsar man serliga um áttar sum Frank Lampard og Steven Gerrard og líknandi. Og í Føroyum, Jóhannes, nú vart tú inni á landsliðnum, eg fari at gita, at ein spælari sum Hallur Hansson, sum klárar at renna biptestirnar, ja, kanska tvær ferðir, tá ið hann roynir tær, hann er ein typiskur áttari. Ja, skal eg forklára tað eina ferð afturat nú? Ja, nei, nei, men lat okkum siga, Fróði, seksarin, hann tekur sær av tí mesta verjupartinum, og áttarin hjálpir sjálvfylgiliga nógv til, men sum tú sigur, hann er eitt sindur leysari at sleppa fram eftir, og hjá okkum var Hallur tað upplagda evnið at hava sum áttari. Hann hevur orkuna til tað og viljan til at stríða sum svakran. Men so kemur tað í summum dystum, so kann man næstan gott siga, at vit spæla við tveimum seksarum, tí vit verða bara trýstir so langt aftur, sum tað nú einaferð ber til, ja. Og so kann man so siga, at ok, vit spæla faktiskt við tveimum seksarum í summum dystum, tí tað er mótstøðuliðið, sum bestemmar, hvat vit nú gera. So at tað kann henda púra automatiskt, men áttarin hjálpir jú eisini til í verjupartinum, men hevur líka sum legaliserað, at hann er tann, sum av teimum báðum, sum fer fram við sum ein áttari, altso, tað vil siga, ein verjumiðvallari og ein álopsmiðvallari. Ja. Vit fara at spola aftur til talið ímillum 6 og 8, og tað er ein sjeyari. Sjeyari er ikki altíð, at tað verður brúkt so nógv í fótbóltsprátinum, men tað er eitt ikoniskt tal, og tað talið er øgiliga ofta brúkt til vongspælarar, álopssinnaðar vongspælarar og tað, sum man kallar fyri second strikers, og tað, tá man sigur second strikers, so merkir ikki tað, at har eru tveir áleyparar, men tað er ein, sum liggur eitt sindur aftan fyri nummar 1 áleypara. Og um man skal hyggja í útheiminum upp á sjeyar, sum eru serligir at finna, so er tað faktiskt í Manchester United, har man hevur havt eina rúgvu av teimum, og nokk teir kendastu, tað er Eric Cantona, Beckham og so eisini Cristiano Ronaldo, sum tó eisini spælir enn bara í Italia. Her eru sjálvandi eisini sjeyar aðrastaðni, sum veruliga bera tað talið, men er tað nakar álopssinnaður vongur, second striker við hesari sjeyarrolluni, sum tú hugsar um viðvíkjandi føroyskum leikarum, Jóhannes? Ja, altso, tað er, sjálvandi Sølvi er har úti, ja. Altso, hann er so til høgru. Altso, vit snakka, altso, vangur í dag og í mun til fyri bara nøkrum fáum árum síðan, er himmalvíður munur á, hvussu teir arbeiða. Fyrr var tað meira frameftir, kann man siga, og hildu linjuna uttarliga sum møguligt. Men í dag spæli eg so mikið nógv breitt, at vangur trekkja øgiliga ofta, skal man siga, inn í banan fyri at skapa pláss til bakkan, sum so koma og renna fram við síðulinjuni framyvir, ja. So tað spælið, sum var fyrr, er ikki ordiliga longur til meir, ja. Ja, eg havi ofta hug at brúka landsliðið eitt lítið sindur, ja. So her er Sølvi kanska ikki tann stóri málskjúttin, men hann er øgiliga nógv við í, kann man siga, næstsíðstu avlevering, ja, og uppbyggingini av spælinum til málmøguleikar. Og so hava vit havt, viss vit bakka lítið sindur aftur, tá Gylfi spældi á hinari 11 síðu, ella at var mótsatt síðu, vinstru síðu, ja, so var ikki hann ein spælari sum fór aftur til baklinjuna og koyrdi innlegg, men hann var meira typiskt ein sum fór inn í vøllin og opnaði fyri bakkin, sum so kom upp, va? So tað, man kallar fyri vongspæl fyrr, tað er ikki ordiligt í dag, ikki ordiligt. Og síðst í Føroyum, sum eg kann minnast, ordiliga sum man kundi síggja sum ein vongspælari, tað var kanska Símun Samuelsen, sum spældi úti á vinstru síðu hjá HB fyri ein øgiliga stóran part. Tað var ein nokk so typisk, altso, sum man, tá man bakkar aftur í tíðina, tað var ein nokk so typisk máti upp á at spæla sjeyara ella ellevarolluna upp á. At man helt linjuna, og so fór man aftur móti baklinjuni, og so inn fyri, og fór mótsatta síðu ígjøgnum, so fór man inn í feltið og stuðlaði áleypararnar. Men alt tað spælið, tað er broytt munandi. Nemliga, og tað er tað, sum ger tað sindur spennandi, tá man ofta brúkar hesi tølini í fleng, tí tað fær so ein øðrvísi týdning, og tað hevur so øgiliga nógv liggjandi í sær, hesi tølini, serliga tá vit koma til tíggjaran, tað fara vit at tosa um nú, eina lítla løtu. Men nú nevnir tú, at tað kom inn, eg haldi, tað, man kallar tað fyri inverted wingers, haldi eg, man kallar tað á enskum, tá ið teir eru eitt sindur meira inni á bananum og vera álopssinnaðir, soleiðis at fáa lovað bakkinum at fáa meira rúm úti á vongplássinum. Men teir fara so inn og hjálpa áleyparanum, og tað er okkara segue til níggjaran, tí at ein níggjari er ein áleypari, og oftast er níggjarin málskorarin. Har er ikki nógv dikkedarer aftan fyri hetta nummarið. Hann er typiskt fremstur, og hann skal skora mál, og um onkur spyr meg, hugsa um ein níggjara, so havi eg ein fýr í høvdinum, og tað er Ronaldo. So nú tosi eg ikki um Cristiano Ronaldo, men Ronaldo, sum spældi fyri Brasilia og Inter og Real Madrid og alt tað. Tí hann rann eisini runt við tí eyknavninum Number Nine. Hann var áleyparin, sum skuldi skora mál. Men hvør er ein typiskur níggjari í føroyskum fótbólti, Jóhannes? Ja, altso, Klæmut Olsen, altso, viss tú hugsar níggjari, skorar mál, leggur upp til mál, so vil hann vera tað. Men so aftur tað, at tað er ymiskir mátar, man brúkar fremsta mannin uppá. Hevur tú ein stóran, sokallaðan targetmann, so brúkar tú hann altíð til at spæla bóltarnar sum fram á, so skal hann halda upp á bóltin, og so skal hann líka sum spæla miðvallarleikaran, sum nú koma. Og er hann stóri maðurin, ja, men so kann tað gott liggja í spælinum, tað at man roynir at spæla øgiliga nógv út ígjøgnum síðurnar, fyri so at fáa innlegg, so hesin her kann koma inn í hesar her duellirnar, sum eru í feltinum, ja. Og tað er sjálvandi eisini broytt ótrúliga nógv, ja, bakka aftur til dømis Messi, tá hann spælir áleypara, hann er onnur typa enn tað, sum vit kenna frá, tá vit byrja at hyggja eftir Premier League og hvat vit nú annars hava hugt eftir. At spælstílurin og mátin spælarin agerar uppá, tað broytist jú alla tíðina. Man má alla tíðina finna upp á nakað annað. Tí tá man hevur gjørt nakað yvir longri tíð, so finnur man út av, hvussu man dekkar fyri akkurát tí. Og so má man gera okkurt, sum er eitt lítið sindur annarleiðis. At fyrr var tað altíð eitt sindur lættari. At tað vóru ikki so nógvar broytingar í, men nú kanst tú síggja eisini í Føroyum, at lið hava eina spælskipan, men tey eru før fyri at broyta hana, meðan dysturin koyrir. Fyrr var tað øgiliga, skal man siga, stívt, at man spældi 4-4-2, so spældi man 4-4-2, ella man spældi 4-3-3, so spældi man 4-3-3, og gjørdi tað upp á sama máta alt, ja. Men fótbólturin er blivin nógv meira kompleksur í dag í mun til bara fyri nøkur fáum árum síðan. Og vit hava eisini hoyrt nógv lið, ja, vit spæla 4-4-2, og vit gera einki annað, og tað er tað. Ok, fínt. Og kanska er tað tey feløgini, sum runt umkring kanska fáa ávísar trupulleikar, viss tú ikki hevur typurnar, tú kanst seta inn, sum passar til leikháttin, ja. Og eg trúgvi gott, at tað er ok at vera sindur fleksibul, so man hevur fleiri háttir at spæla sín fótbólt uppá sum eitt lið. Men tað kann, so sum onkur sigur, tað kann skapa eina ávísa forvirring, men eg trúgvi ikki tí um, so at man venur spælaran so mikið væl, at teir eru førir fyri at loysa ymsar uppgávur, ja? At man ikki bara totalt ger teir stereotypar, og teir kunnu bara ein ting, og teir gera bara tað. Altso, kunsturin at fáa spælarar, sum kunnu yvirraska, soleiðis, ja? Og tú fær sjálvandi ikki Messi á hvørjum liði, ella Ronaldo, ella hvat tað er, og alt tað forskelliga her, men at man kann, har sum man nú einaferð er, at man kann útvikla seg sjálvan alla tíðina og kunna hava fleiri fasettir í sínum spæli og er við til at geva liðnum, tú spælir fyri ella við, fleiri møguleikar. Tí tað verður for einfalt at steðga ein lið, sum, ja, bara hevur ein máta at spæla uppá, faktiskt. Eg Haldi nemliga eitt dømi upp á tað her, tað her ein nýggjari bleiv umskúlaður, soleiðis, so at siga umskúlaður til at ikki vera bara ein málslúkur, sum rann runt og prikaði bóltin inn og skoraði tað langt fyri frá. Tað var Sergio Aguero í Manchester City. Nú hoyrdi eg eitt annað poddvarp í útheiminum, har tað tosað um transformatiónina av City, hvat tað var, sum Pep Guardiola gjørdi so væl við at fáa City til at vera meira, ja, hvat kann man siga, tað dominerandi í álopinum. Og tað, sum verður tikið nógv fram, tað var at fáa Aguero til at vera ein størri arbeiðshest og ein betri spælfordeilari, um man so kann siga, at móttaka bóltinum við verjuspælaran í rygginum og so kunna fordeila tað. Og um tað nú var soleiðis, at City misti bóltin, so var Aguero tann, sum var tann fyrsti til at seta pressið í gongd og bleiv ordiliga skúlaður til at læra tað pressið. Og tað er í hvørt fall nakað, sum Pep Guardiola tekur fram til at vera ein av størsta orsøkin til, at suksessin í City hevur verið, sum hon hevur verið. So kann man so siga, at kanska har hava verið nøkur snýt í pengum og nakað annað, men tað haldi eg kanska óndatungur heldur vilja siga. Ja. Ja, nei, Guardiola hugsi eg eisini, tá vit snakka um bakkar, og tað sum vit kenna í dag, nú brúka bakkarnir øgiliga nógv, eisini í Føroyum, øgiliga nógv at koma fram við, og tú veit, vera uttast, ella sum ein vong, kann man siga. Men hann gjørdi eisini tað í periodini, at hann flutti bakkarnar líkasum fram á miðjuna, altso inn á banan at spæla. Tað var eisini nakað, hann royndi fyrr, og liðini høvdu trupulleikar av tí tá. Men so sjálvfylgiliga, so blívur man finna út av, ja, men so má man aftur finna upp okkurt annað. Tað er blivið nógv skjótari, at man má finna upp á nýggj ting, sum onkursvegna kunnu forvirra fíggindan ella geva tær ein fyrimun sum lið. Nú hoyrdi eg eisini ein podd, ein aðrastaðni frá, tað var gott nokk nakrir danskarar, sum prátaðu. Og at Johansen hevur lagt hann út á venjarafelagið. Eg lurtaði, tað var ein venjari hjá Atalanta, sum hevði eitt øgiliga spesielt forhold til akkurát spælstílin hjá sær her, ja. Og nú lurtaði eg hann hálvan, og eg ætli mær at fara at lurta eftir aftur, tá eg komi inn aftur nú, at vita hvussu tað er. Tað ljóðaði veldiga áhugavert, tað sum hann fekk sær við, ja. Og har var tað nakað við, at skipan var kanska 3-3, ella okkurt sovorðið. Hann vildi hava, ja, konsekvent tríggjar, men rakka hvussu fanin blandar man tað. Tað er nokk so áhugavert, og hann hevur havt ein ávísa suksess í Atalanta við hesum her spælstílinum, so tað verður øgiliga spennandi at síggja. Eg ætli mær at fara at fylgja við Atalanta, tí at tað ljóðar veldig áhugavert. Men óansæð spælstíl, Fríði, so er tað bara tað, at tú má hava typurnar inni á liðnum, sum kunnu útføra akkurát ta spælskipan, sum tú nú einaferð leggur fyri dagin. Tað er ikki at koma við ein smartari idé, og spælarin passar ikki inn ordiliga til tað. Og har má man so skaffa sær spælarar, sum passar til tað. Og so er sannleiki fyri, at tað eydnast rímiligt í hvussu er. Men áhugavert er tað. Ja, og tað er tí, man ofta eisini tosar um, tá ið nýggir venjarar verða settir í stóru feløgini, at teir skulu hava eini tvey til trý transfervindeygu, so at teir kunnu skaffa sær spælarar til sín spælistíl. Men spurningurin ljóðaði so á, um vit kundu greiða frá, hvat tað var, við seksarar, sjeyarar, níggjarar og alt tað sama, og lurtarin kann kanska rokna út nú, tað er eitt lítið sindur meira kompliserað enn bara so, tí at tølini hava jú ein týdning, men fótbóltsspælið útviklar seg alla tíðina, og tískil so fær tað eina transformatión, so sum man hugsar um hesi tølini í typiska forstand, sum man sigur. Ja, men eg haldi nú slett ikki, tað er innviklað. Eg haldi, tað er øgiliga simpult í mun til, ja, men man ger tað annarleiðis enn tá ið kanska man byrjaði, ja, við fótbóltinum. Serliga tað inni á miðjuni her, ja. Tíggjarin, sum snakkar nógv seks, áttarin, tíggjarin, tað meira kreativ, ja, og fyri at halda fast í konseptinum, sum vit startaðu við í landsliðnum til dømis, hjá okkum, Brandur Olsen var jú ein, serliga byrjað við, fantastiskur tíggjari, ja. So fekk hann skaða, og so líkasum bleiv hann umskurðaður lítið sindur til at spæla kanska meira ein seks, átta, ein sovorðin kombinatión av tí, ja. Ja. Men eg haldi, tað er øgiliga einfalt í veruleikanum, men tað er bara, problemið er, nei, ikki problem, ikki problem, men fótbólturin er so frykteligt nógv annarleiðis í dag, enn tá man kanska setti hasi tølini á. So at tá man skal seta etikett á ein sjeyara og ein ellevara, tá verður etikettin eitt lítið sindur annarleiðis enn tá Jairzinho teir spældu til dømis, ja. Nemliga, og tað er tað, sum eg meini við, tá tað er kompliserað. Tað er kanska ikki so kompliserað hjá okkum, ella jú, hjá mær er tað sjálvandi, men ikki hjá tær, Jóan, sum fótbóltsgarpur sum tú ert. Men lat okkum bara líka runda tíggjaran av, tí tað er tað síðsta talið, vit fara ígjøgnum til hesa ferð. Tað kann vera, at tað koma fleiri lurtaraspurningar um hesi tølini, men lat tað fara. Tí at ein tíggjari er kanska tað mest eyðkenda nummarið og positión, so at siga, tí at tað er vanliga spælstýrarin ella stjørnuleikarin, ið rennur runt við hesum nummarinum. Tað er ikki bara tengt at einari positión, tað er ofta stjørnuleikarar, sum vil hava nummar 10 í feløgunum. Og Skjóttuleikarar, tað eru menn sum Pelé, Maradona, Messi og líknandi. Men um man hyggur eftir tíggjaranum sum ein spælstýrari, og eg haldi, at Brandur er nemliga eitt gott dømi, altso ein playmaker í hondbólti, ella man kann kanska fara til amerikanskan fótbólt, ein quarterback, sum sær allan banan og er allan við til at halda spælinum í gongd og setir spælarar upp. Tá eg hugsaði um ein tíggjara til hetta, tá kom eg øgiliga skjótt í tankar um Dennis Bergkamp í Arsenal, tí hann helt eg mær duga ótrúliga væl at síggja banan og gera tær røttu avleveringar, tá tær skuldu gerast, og diktera tempo, sum man sigur, altso, hann visti, nær ið tempo skuldi haldast úr dystinum, og hann visti eisini øgiliga væl, nær ið spælið skuldi spælast skjótari, soleiðis at mótstøðuliðið ikki kundi náa at verja. Eg veit ikki, um tú hevur nakað at siga til tað, ella um vit fara beint til tann typiska tíggjaran í føroyskum fótbólti. Tað, sum eg hugsi, Fríði, eisini, tað vit kanska yvirsíggja við seksaran eisini. Seksarin kann jú saktans vera tann, sum stýrir spælinum í tí offensiva. Tað er ofta snakkað um seksaran, hann skal bara liggja og verja og, tú veit, og bara sleppa bóltin tað nærmasta. Men ein seksari, so ein góðan seksara, so kann hann reelt vera spælskiparin á liðnum, sum hann spælir. Tíggjarin verður ofta samantvinnaður við tað mest kreativa, mest skapandi leikarin, sum er har og kann gera hesar gjøgnumbrotsalingarnar, eina dribling, skot á mál ella eitt ella annað. Typiskt, nevndi tú nakrar av teimum heilt góðu, sum vit hava havt sum tíggjarar. Og soleiðis er tað Suðuramerika og aðrastaðni við Suðuroyar eisini, ja. Altso, at bera tíggjutalið, tað er næstan religión, ja. Altso, tað er líka sum, tað hoyrir til tann mest kreativa. Men ein spælari, sum spælir seksara, møguliga ikki er so øgiliga kreativur. Eg haldi faktiskt, eg havi eitt gott navn til tað, til henda seksaran, sum er kanska ikki, ja, hesin her er í hvørt fall kreativur, sum eg hugsi um. Tað er Xavi hjá Barcelona, tí hann hevði nemliga seksarrolluna og Ja, ofta snakkið fer ofta inn á, seksarin er bara ein, tú veit, uppruddari, men nei, ikki tað. Hann kann gott vera tann viktigasti maðurin í, líka sum í hvussu so er av byrjanarfasuni av tí uppbyggjandi spælinum og kann vera tann, at hann liggur sum sentralt eisini, kann vera tann líka sum setir spælið upp, hvønn veg fara vit, og nær fara vit handan, og nær fara vit hin vegin, og nær fara vit beint í vørnina. So at seksarin vildi vera øgiliga ideellur til at vera líka sum skipari á liðnum og líka sum helt í teymarnar á hinum har, í mun til tað kreativa, tíggjarin kanska var meira tann kreatørurin, altso. Ja. Men ikki ein spælskipari, man kann sikkurt gott kombinera tingini her, men tað er aftur við seksaran, man ikki gloyma tað, tað er viktigt at vera ein seksari til at spæla. Ja, og eg haldi, man sær eisini serliga væl á liðnum í útheiminum, tá tey hava ein seksara, sum ikki dugir at vera spælstýrari, men er desideraður defensivur. Tá sær man øgiliga ofta tann kreativa, um tað er ein tíggjari, ella um tað er ein áttari, ella hvat tað so enn er, at hann trekkir aftur í seksarrolluna, tí at tað er ofta har, at spælið skal avlevera frá. Men eg haldi eisini, man sær ein tendens til nú, at man vil øgiliga gjarna hava verjuleikarar, sum eru dugnaligir nokk til at kunna seta hesar her avleveringarnar ímillum linjurnar, so tað fer beint upp til tíggjaran ella níggjaran, ella hvør tað so enn so skal vera. Ja, so verður spennandi. Hatta er ein tendens, sum hevur verið í øgiliga nógv ár. Man hevur sagt, at fyrr hevði man bara stórar, sterkar menn í miðverjuni, sum nødvendigvis ikki behøvdu at spæla fótbólt, men nú ger tað einki, um tað eru stórar, sterkar menn, men teir skulu duga at spæla fótbólt. Tað er soleiðis, fótbólturin hevur útviklað seg. Jóhannes, hevur tú nakað annað at leggja afturat hesum lurtaraspurningi? Annars haldi eg, vit hava dekkað hann rímiliga væl. Nei, tað var ok. Klokkan er so nógv, veitst. Ja, tað er tað. Vit skulu eisini sova eina ferð. Ja, ja. Jóhannes, hvør er besti verjuleikari í Føroyum? Burtursæð frá tær sjálvan, men nú hugsa vit um aðrar leikarar enn teg. Ja, tú hugsar teir, sum spæla í dag? Ja, allarhelst. Ja, hevði tú verið bestur í dag, um tú spældi? Ja, tað er ein veikur spurningur. Nei, ja, tað veit eg ikki. Hvør veit? Hevði tú komið inn á Skálaliðið? Ah, ikki, tað er næstan, ja. Og tá tú spyr, hvør er besti verjuleikari, ja? Altso, er tað, so hugsar tú miðverja, bakk, ella hugsar tú ein seksara? Ja, nú, eg veit ikki, eg kann ikki leggja tað í munn á lurtaranum, hesin lurtarin spyr, nei, men hvør er besti verjuleikari í Føroyum? Ja, tað er spurningurin. Hvør er besti verjuleikari? Tá hugsi eg, besti verjuleikari, hvis man isolerar tað, lat okkum siga, bara til at verja. Altso, so ert tú verjuleikari, ja? Ja. So vildi eg hildið, akkurát í løtuni kundi tað verið Odmar Færø, sum eftir mínum tykki er tann, sum er øgiliga góður til at verja. Og hann hevur faktiskt eisini nakrar aðrar góðar dygdir, hann hevur fingið lagt afturat, hann spælir faktiskt í ár, er hann byrjaður øgiliga væl, reint so at spæla bóltin eisini, hevur lagt upp til okkurt mál enntá. So eg vil sagt Odmar Færø í løtuni. Sjálvfylgiliga so er Sonny Ragnar inni á B26-liðnum her, men hann hevur verið, tú veit, hann hevur verið øgiliga nógv vekk, men Sonny Ragnar er kanska tað størsta verjutalentið vit nakrantíð hava havt. Men í løtuni haldi eg faktiskt, at Oddmar sum verjuspælari er, ja, liggur heilt har. Men eg haldi, tað er veldig interessant, onkur annar hoyrir tað, hvør annar kundi tað verið, ja, so kanska siga, á, ja, sjálvfylgiliga. Men tá eg hugsi verjuspælarar annars, ja, tá er tað so farið í álop. Ja, lat meg bara siga, nú síggi eg dystin her móti, ella ABK, tann síðsti eg síggi her, at ein maður sum til dømis Jóhan Steinesen, hann er bakkur, ja. Hann verjir ok, skilagóður, alt tað har, men so hevur hann nakrar kvalitetir afturat, tá hann fer í álop. Ja. Tað vil siga at, tú veit, tá, eg veit ikki, um man hugsar verjuspælari tá, men ein verjuspælari í mínari verð, hann verjir væl, og hann er eisini góður við bóltinum og leggur, ella hjálpir liðnum út í álopskenda eisini, ja. Hann vildi eisini vera eitt supergott boð, vildi eg hildið, ja. So í hvussu so er sum ein framtíðar maður av teimum, sum nú einaferð eru her heima. Eg síggi onkrar aðrar fínar høgru bakkar, men eg haldi bara, at hesin fýrurin er ekstremt skilagóður og hevur nógvar kvalitetir. Og hann er lágvaksin, tað snakkaðu vit um síðst, at tað er ikki ein stórur spælari, men kann fara upp í luftduellir og vinna teir eisini, ja. So at eg haldi, hann verður faktiskt rættiliga góður. Nú tá vit tosa um veruleikar, tá siga veruleikar, so verður tað, altso, Oddmar, hatta er bara fyri at kanska koma inn á onkra aðra typu, og eg veit, onnur lið hava eisini hesar typurnar her, sum eru eisini góðir. Bárður Hansen til dømis, á liðnum hjá Runavík. Altso, hann er fantastiskur í offensivt, tá, men hann er stadigvæk ein verjuspælari, men klárar at yta nakað frameftir eisini, ja. Er tað bara verjuspælari? Ok, so er tað hann. Er tað kanska ein verjuspælari við offensivum kvalitetum? Tað var kanska ikki spurningurin, men nú fór eg út at sveima eitt sindur, so kundi tað eisini verið Bárður, til dømis Bárður Hansen, ja. Ja, Bárður Jógvansson Hansen, sum hann eitur nú. Ja, tað sum eg haldi er so gott við hesum spurningin, tað er jú tað, at tú kanst í prinsippinum sjálvur definera, hvussu tú sært ein góður veruleikara at vera, tí at, jú, tað er gott at verja, tað er jú nokk tað primera, sum skal til, tá tú ert ein veruleikari, men um tú samstundis eisini kann vera dugnaligur frameftir, so leggur tú jú nakað eyka afturat og ger tað soleiðis, at tú kanska hevur størri sannlíkindi til at hava bóltin meiri í dystinum, tí at tú heldur hinum í verjustøðu, og soleiðis hevur tú gjørt eina góða, og soleiðis ert tú ein góður veruleikari, tí at hinir leypa ikki á. Her er kanska ymiskir mátar at síggja tað upp á, um á tann mátan. Eg skrivaði eisini Sonny Ragnar og Oddmar Ferro, men nú tá vit tosa um positiónirnar, ja, altso, heldur tú ikki, at Oddmar hevði kunnað verið ein góður seksari á vøllinum? Ja, ja, hann, altso, hann hevur roynt ta rolluna. Vit høvdu hann at byrja við í landsliðnum, til dømis, tá spældi hann onkrar venjingarlegur niðri í Spania onkustaðni. Tá var hann seksari, kláraði seg fínt. Men eg trúgvi allíkavæl, at hann, altso, í mun til hvussu orkan hjá honum er fordeild, so er hann betri at spæla ein miðverji, tí at seksaraplássið er nokk so nógv, altso, tú rennur ikki serliga langt, og tú hevur spæl aftanfyri teg, tú spælir frammanfyri teg og til síðurnar. Eg trúgvi, Oddmar hevur tað heilt sikkurt at klára seg best har, tí at hann hevur alt frammanfyri seg, ja. Kontroll á tingunum har. Eg trúgvi, hann hevur tað best at spæla sum ein miðverji. Tað eri eg sannførdur um, men hann er gott klárur, ella megna seksarapláss. Ja, eg haldi ikki, vit fara at røra, tað kann vera, at vit fara at taka ein spurning upp eina ferð í einum øðrum poddvarpi, har ið vit taka um bestu veruleikarar í Føroyum nakrantíð, har tú ikki sleppur at velja teg sjálvan. Ja, altso, eg haldi, vit hava tíð til ein síðsta spurning, áðrenn vit siga nú er nokk. Og hann er kanska eitt sindur framtíðarsveimandi, tí at nú er ein tunnil ávegis til Sandoy. Er nakar møguleiki fyri, at tað kann bøta um støðuna hjá B71? Ja, altso, tað kann tað 100%. Trupulleikin, ella avbjóðingin hjá B71 hevur verið tað at skula frakta fólk yvir um her, altso, og so leingi tað er ein ferga, og tað skal hava havnarmenn yvir um, fuglur á sjónum, nei, tað riggar ikki. Nei, nei, men jú, 100%, ja, men stóra avbjóðingin eisini hjá B71, tað er sjálvandi hesin pungurin, vit plaga at snakka um, altso, tað er, altso, tú veit, teir stóru pungarnir í Havn og Klaksvík og Gøtu, tú veit, tað eru teir, sum kunnu betala fyri at fáa fatur á teimum betri spælarunum, og tað fer at vera, og eg veit ikki, um man, ella hvat man kann, ella, ja, um man skal gera nakað, ella bara lata, altso, um man so má siga, fótbóltsmarknaðin ordna seg sjálvan, ja. Men tað er ikki ivast í, og tað vita øll, og tað hava øll vitað nú gjøgnum fleiri ár, at tað er ein himmalvíður munur, hvat inntøkur hesi feløgini fáa. Tey smærri feløgini hava, eg veit ikki hvat, og so ræðuliga nógv minni at rotta við enn tey stóru feløgini. Og man hevur jú prátað um tað, tað hevur verið frammi í fótbóltssambandinum, millum annað fyri nøkrum árum síðani, um man ikki kundi fordeilt, ella deilt pengarnar eitt sindur betur, ja. Men so kemur man inn í tað aftur her, at tey feløgini sum, um man so má siga, hava kvalifiserað seg út til Europa, og tey feløgini sum hava landsliðsspælararnar, at tey kanska ikki ordiliga eru við upp á tað, og onkursvegna so skilur man tað, sjálvfylgiliga, tí at man roynir altíð at verja tað staðið, man nú sjálvur einaferð stendur á. Tað er nokk so upplagt. Men eg veit bara ikki, um fótbóltssambandið hevur møguleikar at, ja, tað er aftur tað, so viss teir so pota at her pengar í tey smáu feløgini til at keypa spælarar, ja, so vil prísurin absolutt fara upp eisini, ja, runt umkring. So eg veit, hatta er heilt ekstremt trupult. Og eg tykki eisini, at annað sum er trupult, tað er at fáa tey smærri feløgini, tey feløgini sum ofta levera spælarar til tey størru feløgini í Føroyum. Tað var trupult hjá teimum at akseptera tað, at tey skulu bara vera ein sovorðin, tað man kallar sovorðin ein feederklubb, ein fóðringsklubbur til tey størru feløgini í Føroyum, ja. Og tað er væl tað, sum hendir runt allastaðni, ja. Og nógvir sum spælarar, sum fara frá sínum barndómsfelagi til tey størru feløgini, ja, at fólk royna at beskylda tað fyri, ja, men tað er á grund av pengum. Nei, eg trúgvi ikki, tað er tað, at tey fáa ikki so nógvar pengar í hvussu so er í allar, allar, allarflestu førum, men eg trúgvi, tað er ambitiónirnar um, siga, Europacupppláss nú, og ert tú á teimum betri liðunum, tað er betri vindeygu til kanska møgulig landsliðspláss og alt hetta forskelliga her. Altso, eg trúgvi, at spælarar, sum fara frá sínum barndómsfelagi, sum teir uttan iva eru øgiliga góðir í alt hetta forskelliga, at tað er í høvuðsheitinum ambitiónirnar, sum dríva teir tann vegin. Tí teir taka ein kjans her, summir av spælarunum, og teir eru jú ikki garanteraðir fyri at koma at spæla, til dømis fyri HB ella B36, bara tí teir hava eitt stórt talent í Sundalagnum ella á Sandi, til dømis. So tað er øgiliga trupult fyri tey smáu feløgini. Men spurningurin var, um B51 fær tað betri við tunnelini. Einki ivast í. At teir hava møguleika til at fáa spælarar aðrastaðni frá. Men so er hug at seta hin spurningin til tað, at skulu teir, legg rætta, skulu teir hála for nógvar spælarar, um, sum inn frá Meginlandinum av, skulu teir ikki fyrst og fremst satsa upp á sítt egna, og vit síggja fleiri av sandoyingum eru runt umkring í teimum betri feløgum, men kunsturin verður so, um teir eru, altso, tað sum eg eri bangin fyri, ikki steðga við at útvikla spælarar, tí B51, teir eru óførir at framleiða, skal man siga, góðar spælarar gjøgnum alla mína tíð. Tað eru nógvir spælarar, góðir spælarar komnir undan frá B71, so at tað má teir aldrin líkasum leggja til síðuna. Og eg kann gott skilja tað, at feløg og tey, sum hava tikið sær av hesum ungunum frá tey dugdu at grulva, og so tá tey líkasum hava fingið eitt lítið sindur av bringuskeggi, so spæla teir í Havnini ella í Klaksvík, ja. Eg dugi væl at síggja hesa frustratiónina, sum kemur, men eg veit bara ikki akkurát nú, hvussu man skal gera tað annarleiðis, ja. Uttan so at tað verður so solidariskt ting, at feløgini onkursvegna fara at deila sær Europacup-pengarnar, landsliðspengar og alt annað, um man kann tað reint praktiskt, tað veit eg heldur ikki, men dugi helst ikki ordiliga at síggja tað. Tá tú fyrst ert blivin stórur, so vilt tú allarhelst blíva við at vera stórur, og so ber ikki til at geva frá tínum ríkidóm til onnur feløg, sum enntá hava verið við til at skapa tær ríkidóm. Ja, tað er so ein nokk stórur spurningur. Jóhannes, til seinasta Fótvarp, tá setti eg tær spurningin, um Landskronalandsliðið høvdu vunnið á nútíðarlandslið. Eg síggi, at onkur runavíkingur hevur verið so frekur inni og sagt, at tit høvdu verið for gamlir til at vunnið á teimum í dag. Tað haldi eg er ótrúliga frekt sagt, altso. Ja, men hatta er fantastiskt svar. Ja, ja, men tú segði, vit skulu inn í eina framtíðarmaskinu, sum vit vóru ordiliga væl fyri, ja, og ungir aftur, tað er nokk skeg. Ja, ja, eg sá svarið, ja, tað er fínt svar, at tað er akkurát sum tað skal vera. Hatta var suverent svar, ja. So hvat heldur tú, Jóhannes? Tit høvdu ikki vunnið, um tit vóru so gamlir, sum tit eru í dag? Nei, vaska frí. So spurningar, teir blíva so forbanna flatir, ella svarið, ikki spurningar. Men eg dugi at síggja, at landslið, sum vit høvdu tá, høvdu øgiliga góðar typur. Øgiliga góðar typur. Og ikki tí, tað haldi eg eisini, tað landslið, sum eg havi verið rundan um, eisini hevur, ja. Men umstøðurnar hjá monnunum, sum spæla í dag, er so fylgiliga so forferdiliga nógv betri. Pluss tað, at vit byrjaðu, kann man siga, vit byrjaðu simpelthen frá null, onga erfaring, hvørki eitt ella annað. So, men alt tað har um Pelé er betri enn Maradona og Messi, so, tú veit, tað blívur ein kensluspurningur, so fylgiliga, ja. Men man kann so siga, í mun til ta tíðina, teir livdu í sambandmessigt, hvør var betur tá? Tað kann man so kanska fara at rokna út uppá, men veitst hvat, kann man ikki bara lata tíðina sum var, bara hava tað gott og ganga aftur og halda, at vit vóru nógv best, og vit vóru nógv betri enn teir vóru? Tað er ikki fantastiskt, man kann hava teir tankarnar. Jú, men eg haldi eisini, vit skulu, vit fara ikki at reka aftur í land, vit fara at siga sum tað var. Landskronalandsliðið høvdu hólvað nútíðarlandsliðið av, tað var staðfest seinast, og um nakar vil siga mótsatt, so mugu teir skriva, lurta svar ella ringja inn. Men Jóhannes, vit fara at enda, ja, hvat er hetta? Hetta er fjórða Fótvarpsrøð. Vit hava fingið nógvar góðar lurtaraspurningar, og vit vilja gjarna hava fleiri, so send endiliga. Tað er tað, sum vit liva fyri, og tað er tað, sum ger hetta her stuttligt, í hvørt fall hjá okkum, tí at so kunnu vit fara og fantasera um allar hesar spurningarnar, sum tað koma. Men í dag so hava vit funnið av, at HB hevur meldað seg inn í kapprenningina um meistaraheitið. Vit hava kosið Oddmar Ferø sum besta verjuleikara. Og vit hava eisini funnið út av, at havnarmenn orka ikki at sigla, so kanska undirsjóvartunnilin kann bjarga B71 við nýtt leikaratoymi. Jóhannes? Ja, tað var ein spurning. Nei, veitst hvat, Fríði, eg má lukka, nú sigur at, men eru B71-arar ikki bangnir fyri, at tað var lættari hjá teirra leikarum at fara? Tað er eisini ein møguleiki. Tað má tú eisini hugsa um. Tað er einki problem. Ja, lat okkum siga tað. Jóhannes, túsund takk fyri prátið.